وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنعمة القبول وتمام كل سنة ومأمول وصلاة الشيء ظاهرا وباطنا وإلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وإلى روح سيدنا الجنيد البغدادي وإلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى قطب الأقوام سيد الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم سمان المدني وإلى قطب العلوم أبي محمد بن محمد الغزالي وإلى قطب الأحوال سيد الشيخ يزيد البستاني وإلى روح الإمام الشافعي وخليفة الإمام النووي وخليفة الإمام الرافعي ثم إلى روح قطب البلاد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد شروان الشيخ محمد كشف الأنوار بن هدي إسماعيل البنجري والشيخ محمد شروان عبد الله البنجري والشيخ سيد محمد أمين القطبي وإلى روح الشيخ حبيب محمد المليكي وإلى روح الشيخ سلمان منيا وإلى روح أبي محمد أمين البدري ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وأصحابنا أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة ويعفونا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وخصوصياتهم وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة وأن الله يرزقنا وإياهم التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة والشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق 100 سنين في صحة كاملة وعافية كاملة لأعلى كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين وأن الله يرزقنا والحاضرين الفتوح والمنى والرسول وسرع الجسد والروح ثبت النسوح وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يرزقنا وإياهم الجنة بغير حساب على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ya rabbal alamin. Kemudian halaman 4 ya. Ya, bacaannya syahadat bermula. Ya. Bermula kejadian Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terlebih ilok tiada celak di dalamnya. Ilok rupanya apa tuh? Baik rupanya
Apa Bang? Apa? Putih warnanya. Jadi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu terlebih ilok. Ilok itu artinya terlebih bagus, artinya bungas orangnya. Pancau kada, indik kada, sedang-sedang ja. Kemudian muhasidin, awak sidin itu putih. Kalau di dalam maulid azab itu apa aja? Qad kana tahal mustafa khairal wara khalqan wa khulqan misluhu la yujada mubyadda launin qad tasharraba humratan. Nah ya. Qad kana tahal mustafa adalah Rasulullah itu sallallahu alaihi wasallam khairal wara khalqan wa khulqan misluhu la yujada mubyadda launin qad tasharraba humratan. Artinya awak sidin itu putih bercampur kemirah-mirahan. Putih lawan kemirah-mirahan. Hidung sidin mancung seperti mim, ya kah? Mata sidin galak, kemudian dahi sidin lebar luas, kepala sidin besar. Tanda-tanda orang pintar yaitu pertama kepalanya ganal, yang kedua yang apabila ganal kepala otomatis otaknya ya kah besar gitu. Kemudian dahi sidin ini luas, itu menandakan orang pintar. Talinga sidin ini lebar. Nah, itu menandakan bahwasanya orang itu adalah pintar. Iya. Arwah guru sokumpul dahi sidin lebar gelak ya kah. Nah jadi Rasulullah ini terlebih elok, terlebih cantik, terlebih bungas. Kadada celaannya ya kalah, kadada celaannya artinya kadada kekurangan sidin, sangat bungas ya kah, luar biasa. Bahkan beliau itu kalau berjalan di bawah matahari kadada hamba yang tuh matahari Allah dengan cahaya awak sidin. Cahaya sidin, awak sidin tuh mengalahkan cahaya matahari. Adalah kira-kira manusia yang kayak itu. Nabi Yusuf itu saparohnya daripada kabungasan Nabi Muhammad. Luar biasa. Mudah-mudahan kita lah sebelum kita wafat, sebelum kita meninggal, kita diberikan oleh Allah kesempatan yaitu melihat wajahnya Nabi Muhammad. Nya salah satu pertama sebelum kita melihat Nabi Muhammad itu bisa kita dilihatkan yaitu keturunan Rasulullah, yaitu para habaib ya kah. Dan apabila Rasulullah datang dalam mimpi kita, itu kada kawaib iblis marupai seperti rupa Rasulullah, kada kawa ya kah. Nah berbeda kalau ulama, kalau wali bisa diserupai oleh iblis. Kalau nabi kada kawa. Cuman apabila kita tampil lawan seorang ulama, umpamanya ulama yang terkenal, umpamanya lah kayak guru sekumpul umpamanya ya kah. Kemudian lalu dalam mimpi itu ada bersuara umpamanya aku Rasulullah, ujar sidin umpamanya berpandir aku Rasulullah. Nah berarti nang menyerupai dengan arwah guru itu orangnya adalah Rasulullah. Asal suaranya berucap aku Rasulullah. Itu awal-awal ketika abah guru itu tamimpi lawan Nabi Muhammad itu menyerupai seperti rupa sidin.
sama rupa sidin lawan rupa Rasulullah yang menyerupai Rasulullah menyerupai sidin, maka sama. Kemudian lalu sidin batakun antar sidin itu antara guring lawan kada guring. Lalu batakun siapa ikam? Aku, yaitu Rasulullah. Asalnya sidin kada percaya dengan ucapan itu. Lalu sidin datang ke rumah tuan guru, yaitu Husin Qadri, pakaian sidin dan sanad daripada guru almarhum guru Ibad. Guru Ibad itu bedang sanad adim sidin, yaitu guru Rasyad. Bertiga bading nih. Datang guru sakumpul batakun lawan guru Husin Qadri. Lalu ujar guru Husin Qadri nang apa garang nang nyawa baca tuh. Ujar sidin nang ulun baca nang ini pang nah amalan ini. Ujar guru Husin Qadri mimpi nyawa itu bujur, kada salah. Artinya memang yang mendatangi sidin itu adalah Rasulullah. Nah sejak itulah seterusnya sampai beliau wafat senantiasa dibimbing oleh Rasulullah. Ya kan? Jadi Rasulullah itu luar biasa kemuasan sidin. Di dalam Maulid Al-Habsyi, yaitu walaqad ittasafa sallallahu alaihi wasallam mimma hasinil akhlaq bima tadhiqu an kitabatihi butunul awraq kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khulqan wa khalqa. Jadi Rasulullah itu bagus bentuk rupa sidin dan sangat bagus pribadi akhlak sidin. Kadang namanya maik itu, ya kah? Jadi bila ada manusia seperti akhlak Rasulullah, ya kah? Itu berarti Rasulullah melajari lawan orang itu seperti akhlak sidin, ya kah? Di antara akhlak Rasulullah yaitu di dalam Maulid Al-Habsyi, idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan mu'ajjalah. Rasulullah kalau dipanggil orang miskin ini ada yang mengartikan yaitu termasuk orang sugih. Orang sugih ini mengundang sidin, ya kah? Sidin datang. Jadi maksud di situ miskin ilmu. Ada juga yang memadahkan maksud miskin itu dasar orang miskin. Tapi bila orang miskin, orang bujur miskin, cepat Nabi mendatangi lawan undangan atau seruan oleh orang miskin. Ajabahu ijabatan mu'ajjalah. Nah, berbeda kita, kalau kita nih nang beseruan orang sugih, cepat benar datangnya kah? Cepat benar datang. Amun sudah orang susah, orang miskin, melambat benar datangnya kah? Kenapa? Karena kebiasaannya orang susah itu makanannya jikwa. Oh jikwa, wajib ya kah? Atau kacang bersama. Maka nang tangan orang tua ulang lah, nang ada gigi sudah. Kasihan sidin memakannya kah? Menangguk langsung ditagok sidin, ya kah? Nah berbeda kalau orang sugih mah cepat benar, ya kalau mendatangi itu kita. Kalau Rasulullah ada sebaliknya, ya kah? Itulah akhlak pribadi Rasulullah. Mudahan kita kawa meniru nang kaya akhlak pribadi Rasulullah. Kemudian syahdan bahwa kata akan sekalian Nabi itu daripada syarat iman, ya kah? Jadi bahwasanya
percaya kepada Nabi itu termasuk adalah iman. Dan mengetahui akan anak bani banyaklah, dan mengetahui akan banyak bilangan mereka tiada daripada syarat iman. Artinya kada perlu kita mengetahui atau mempercayai bahwasanya mengetahuinya itu nang beritaan Nabi itu kada termasuk daripada syarat iman. Cukup. Dan barang siapa mendustakan atau sudahlah belum lah, atau atau benci akan segala nabi atau salah seorang daripada mereka itu dihinakan atau diperseturukan atau setengahnya disumpahnya atau dicalanya akan mereka itu, maka sanya jadi kafir. Jadi menghinakan para nabi-nabi, jangankan nabi-nabi, menghinakan para wali-wali aja itu sudah hukumnya kafir. Sebab kada mempercayai dengan Al-Quran. Di dalam Al-Quran itu salah satu ada cerita tentang para wali seperti Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada yang memadahkan wali, ada yang memadahkan nabi. Dan seperti yang melahirkan Nabi Isa, siapa itu? Maryam. Siti Maryam itu juga disebutkan adalah wali. Jadi bila kita kada percaya dengan wali, sama dengan kada percaya Al-Quran. Bah jauh ini kada ada lagi wali, sebab jakannya ada wali jer. Kenapa minyak kada larang, beres kada larang ya? Masa wali mau urusi minyak? Iya kah? Mau urusi beres? Kada ada wali itu kada ada mau urusi beres lawan minyak. Ya kah? Kulo kuai ada nama ucap nang itu. Wali ini kada ada lagi ya. Jakannya ada wali ya, beres kada larang. Minyak kada larang ya, iwak kada larang. Kada ya kah? Wali itu bila wafat ada pulang diganti ya kah? Itu jumlah para wali itu kada salah hilap 100.000 ya kah? 100.000 lalakian, 100.000 bibinian. Dan wali itu tingkatannya banyak. Ada wali abdal, ada wali gaus, ada wali akhyar, ada wali kutub, ada wali gaus. Banyak kali lagi ya kah wali-wali itu. Bila wafat ada gantiannya ya kah. Itu kebiasaannya itu berkumpul di malam-malam Jumat di belakang Jabal Rahmah Mekah sudah. Itu bila malam Jumat kumpul sudah dikepalai oleh Nabi Khidir dan wali gaus. Jadi bila kada percaya dengan Nabi dan kada percaya dengan Rasul serta para wali-wali, maka itu dihukumkan kafir. Kelima, percaya akan hari kemudian, artinya menyungguhkan dengan hati akan bahwa hari yang kemudian itu hari kiamat. Lagi
akan datang. Ialah hari kesudahan dunia, di dalamnya dibinasakan Allah Ta'ala segala alam daripada 7 patala langit dan 7 patala bumi. Jadi kiamat itu artinya hancur segala bumi dan langit. Itu kebiasaan sebelum datangnya hari kiamat kubra, itu kiamat sugura dulu yang kecil. Di antaranya yaitu matinya para ulama, kemudian gempa bumi, dan banyaknya yaitu orang-orang berbuat dosa. Banyak di dalam hadis Nabi, apa itu? Laulahumu bainal anami ladukdikatil jibalu wal ardu bima lirtika bizunubi wal ma'asi. Jaka kada para wali-wali yang ada di dunia ini, niscaya ujar Allah Ta'ala, aku hancur gunung-gunung itu, aku limparkan kepada manusia-manusia lantaran mereka berbuat dosa dan lantaran mereka berbuat maksiat. Di dalam hadis lain, jaka kadat yang 3 orang ini, niscaya Allah Ta'ala hancurkan dunia ini. Pertama, yaitu anak nang halus yang masih menyusu menangis tengah malam. Yang kedua, orang-orang nang tuha beribadat di dalam tengah malam. Yang ketiga, lantaran jaka kada binatang yang merayap di bumi, niscaya ujar Allah Ta'ala, aku hancur dunia ini. Yang jadi jaka kada nang 3 ini sudah dihancur Allah Ta'ala dunia lantaran kebanyakan maksiat. Ini luar biasa, luar biasa. Apaan lagi kalau nantinya Kalimantan ini diulah, yaitu pusat, tahu pusatnya kan di Jakarta, pusatnya kalau yang dipindah kalau jangan ke Kalimantan dah. Nah, bila ini jadi dipindah, luar biasa, karena disitulah karena kekuatan iman kita aja lagi. Karena masuk yaitu serba kebudayaan, kemudian macam-macam orang-orang asing di tangan. Kaina kita lihat dana ada nang bajalan bahasa lawar handap di binian orang asing ada kana. Tapi kan ini kan ada sekolah. Ada orang Indonesia. Berarti ada orang asing lagi ya kah? Jadi orang Indonesia aja yang merusak ya kah? Nah itu sudah pertanda bahwasanya kiamat akan datang. Dah. Apalagi ini kita lihat hujan tuh, guntur kilat luar biasa ya kah? Bahari kada kayak itu. Ini pulang angin tsunami aja. Angin apa tuh? Angin tupan, angin apa nang bugulung tuh? Tornado. Bahari adalah kada kalau terkano nang angin tornado itu di dalam ini ya Allah. Ya kah, luar biasa ini. Itu sudah menandakan artinya kiamat sudah parah. Cuman yang terakhir kiamat itu akan terjadi yaitu turunnya Dajjal. Nah di situ kayaknya imba turunnya Dajjal situ, nah lalu kayaknya kiamat. Membunuh Dajjal itu adalah Nabi Isa, membawa tongkat Nabi siapa? Nabi Musa. Ya kah?
Padahal Nabi Isa tuh halus. Dajjal tuh gak ganal. Nya berjalan di lautan nang dalam nang kada besisi itu kespinggang ya kah? Kespinggang nya nang dalamnya nang kada nang eta ya kah? Yang membunuhnya karena Nabi Isa. Disitulah karena kekuatan iman. Yang kita kisahkan semalam, bila dilihat sebelah kanan neraka ya kah, sebelah kiri surga. Jadi bila kita memilih sebelah kiri, kita akan masuk bila memilih sebelah kanan, dilihat kita neraka ya kah, pada agen surga. Bila kita kawa mempertahankan iman, ya kita digeragajinya karena di belahnya dua. Belahnya nyamanlah digeragaji lah. Nauzubillah, mudahan kita jangan menemui ya kah, mudahan jangan ya kah, kalian takutan ya kah, dan ya selamatnya lah. Itulah yang disebut hari kiamat. Nah kemudian dibinasakan Allah Ta'ala segala alam daripada 7 langit dan 7 bumi kah? Berapa belang dah? Dan isi keduanya. Dan demikian segala jin dan manusia dan segala malaikat dan segala binatang. Kemudian maka dibangkitkan segala manusia di dalam kuburnya dan dikembalikan nyawanya kepada tubuhnya dan dihimpunkan segala makhluk kepada mahsyar dan dikira-kira ia akan mereka itu dan ditimbang segala amal mereka dan melalui ya kah titian siratal mustaqim. Nah ya kah, nah karena berataan semua makhluk Allah yang mempunyai nyawa yaitu akan melewati titian siratal mustaqim yang halus daripada sehelai rambut, tajam daripada pisau. Nah berataan kayaknya kita melalui di situ. Berataan ada yang melalui seperti kilat menyambar, ada yang seperti angin, ada yang seperti kuda cepat, ada yang seperti orang lari, ada yang seperti orang berjalan, ada seperti orang yang bertingkaung, ada yang seperti bakar raut, ada yang seperti bagulung. Tergantung iman kita. Bila imannya ada, ibadahnya banyak, maka akan selamat. Namun karena di samping titian siratal mustaqim itu berdiri seorang nabi yang bernama Nabi Muhammad. Nah disitulah Nabi nang berdoa kepada Allah. Ya kalau apa doanya? Salim ummati, salim ummati. Ya kah? Itu berataan karena manusia datang kepada Nabi Adam, datang kepada Nabi. Seluruh nabi-nabi karida nang kawannya memberi syafaat kecuali Nabi Muhammad. Di antara orang yang mendapatkan syafaatul kubra li ahlil kabair di dalam kitab Qatrul Ghaus, di situ diceritakan bahwasanya orang yang bakal mendapatkan syafaat kubra nih, syafaat yang besar kepada orang-orang yang berdosa besar.
selain daripada dosa syirik. Dalam kitab Qatrul Ghaus, yaitu orang nang menyahut orang azan. Orang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita sahut juga Allahu Akbar, Allahu Akbar sampai habis. Lalu kita membaca doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was-salatil qa'imah sampai habis. Nah, orang itu akan mendapat syafaat yang paling besar daripada Nabi Muhammad. Ujar Imam Abdurrahman Sayuti, orang nang kada menyahut orang azan kada ayyakuna kufran, orang itu dipastikan akan mati kafir. Dia hati-hati benar. Jadi bila orang azan, kita wajib menyahut juga. Menyahut, ya kah? Menyahuti sampai habis. Jadi bila bapandir, jangan bapandir dulu misalkan orang azan. Bila rahatan mengaji, ampih dulu mengaji. Bila rahatan berbacaan, ampih dulu bacaan. Bila hendak baudu, kaina dulu baudu. Ya kah? Kecuali bila sudah di tengah, sudah waktu anak membasuh talinya ya kelak, lalu azan tersakan aja ada bapak, ya kah? Sambil berwudu sambil menyahut orang azan. Hak ada kegampangan membaca doa itu aja dapat syafaat daripada Rasulullah, ya kah? Jadi jangan sampai bila orang azan berenai kita, ya kah, jangan berpandir, ya kalau apalagi berpandir masalah dunia sahutnya lah disahut. Nah itu. Nah kemudian dikumpulkan nantinya di padang mahsyar, yaitu seluruh makhluk Allah. Jadi padang mahsyar ini ada sebahagian ulama mengatakan yaitu padang Arafah. Jadi di padang Arafah situlah kainannya makhluk-makhluk, seberatan makhluk selain daripada yaitu binatang, semuanya makhluk dikumpulkan. Maka dan nantinya ketika sudah terkumpul, lalu di situ kaina dipanggil setiap nama, ya kah, nama dan binnya. Umpamanya Muhammad bin Abdullah, silahkan mengambil buku catatannya. Ada yang mengambil dari sebelah kanan, ada yang dari sebelah kiri, ada yang dari belakang mengambil, ya kah, mengambil catatan dari belakang. Nang bagus adalah mengambil daripada tangan kanan. Makanya waktu kita berwudu membasuh tangan, Allahumma ti kitabi biyamini wala tuhasibni. Apalah kira-kira lah. Nggak hafal bahasa kita Indonesia bilang, ya Allah berikan buku catatan ulun di sebelah kanan dan jangan pian hisab. Belah kiri pulang, wala tu'tini kitabi bi shimali, ya, dan jangan pian dari buku catatan ulun dari sebelah kiri, au min warai, atau dari belakang. Ya Allah, ya kah? Tuh baca nyentuh, ya kah? Insya Allah kita selamat. Karena ngaran udu itu ada dua, ada udu zahir, ada udu batin. Udu zahir ya kita membaca doa, membaca tangan, membasuh tangan, Allahumma atini kitabi. Nah udu batin bang dalam hati, ya Allah berikan buku catatan ulun di sebelah kanan. Dalam hati membaca bahasa Indonesia. Nah kemudian imbah diberi buku catatannya, lalu
Iqra kitabaka kafa bi nafsika hadzal yaum. Silahkan baca buku catatan ikam, ujar Allah Ta'ala. Nah di situ pas kita baca catatannya kah, lalu pas ada tagawi dosa ranai kada kawa membaca. Kenapa? Bila membaca supan muha kita nih, membaca gawian kita nang tak salah kita baca supan nih muha kita nih hancur kada ada lagi bermuha. Kenapa? Karena dihadapi oleh sekalian makhluk. Tapi ada nang dosa kita dihapus Allah Ta'ala sebelum kita membaca buku catatan kita, tapi sudah dihapus Allah, yaitu membaca istighfar. Astagfirullahaladzim. Bila hendak guring, bangun guring, baca. Makanya bila hendak guring, pertama nang kita ingat, nang kita ucapkan, yaitu ya Allah, seandainya roh ulun keluar daripada jasad ulun menghadap pian kedatangannya ya Allah, pasti pian terima. Yang kedua, ya Allah, ulun yakin bahwasanya seluruh dosa ulun sudah pian ampuni. Yang ketiga, ya Allah, rahmat pian sangat luas. Nyatakan itu waktu naguring mati kita selamat toh. Tutup dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seandainya kita diberi umur polang, artinya hidup, timbah bangun duduk baca doa alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nang apa nang kita ingat, ucapkan alhamdulillah, aku dijadikan Allah menjadi orang yang beriman. Alhamdulillah, aku dijadikan Allah menjadi orang Islam. Alhamdulillah, aku dijadikan Allah menjadi umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, pamakan aku nang hari ini nah ada. Ya kalau di dapur ada beres, di dapur ada nasi, ada iwak. Nah, amalakan nang itu amalan orang-orang saleh, amalan orang-orang wali. Mudahan kita kawa amalakan. Kira-kira ingatlah pian lah, ingatlah, mana ingat sekali lagi. Ya. Jadi pertama waktu hendak guring, nyatakanlah pertama, ya Allah, seandainya roh ulun keluar daripada jasad ulun menghadap pian kedatangannya, pasti pian terima. Satu. Yang kedua, ya Allah, ulun yakin seluruh dosa ulun sudah pian ampuni. Yang ketiga, ya Allah, rahmat pian sangat luas. Inna rahmati wasi'atun. Kemudian waktu bangun guring sesudah membaca doa tadi, alhamdulillah, aku dijadikan orang beriman. Alhamdulillah, aku dijadikan orang Islam. Alhamdulillah, aku dijadikan umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, pamakanku masih ada. Adalah, mudah-mudahan kita dinyatakannya lah. Mudah-mudahan lah. Kemudian mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Abdul zikri fa'alam annahu
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وبارك وسلم أجمعين الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الذاكرين حمدا يعافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بك من هول أهل النار اللهم استر عيوبنا اللهم استر عيوبنا اللهم استر عيوبنا وعيوب معلم عنا ولا تذهب بركاته علمنا ولا تذهب بركاته علمنا ولا تذهب بركاته علمنا اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كما مننت علينا بالإيمان فزدنا منه وكما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا وحول حالنا إلى أحسن الحال بحولك يا كريم تعالى اللهم أوصل وهدي وتقبل ثواب ما قرأنا وما صلينا وما صبحنا وما فعلنا من أنواع الخيرات فضلك وجودك وكرمك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحبة الشهادة العظمى عند الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه أجمعين ثم إلى أرواحهم الأولياء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسيدتنا آمنة وسيدنا خديجة الكبرى سيدنا عائشة البيضاء وسيدنا فاطمة الزهراء وسيدنا حسن وسيدنا حسين ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا
وناجي ولمن أحل ولمن أوصانا بالدعوة سم الأرواح جميع المسلمين والمسلمات خصوصا من لا زائر ولا ذاكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعل فداء لهم من النار وفتكا لهم من النار واتقا لهم من النار ونجاة لهم من شر اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنور والبهجة والسرور على قبورهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان وتجعل خبرة من خبرة النيران برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد وارحمهم رحمة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا ممن يفرح قلب حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا ممن يفرح قلب حبيبك سيدنا محمد اللهم اجعلنا ممن يفرح قلب حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم minta maaf, minta halal, minta ridha. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله